Añárar góror dháke ze góror modde ze góror femili asé, ítarar modde zodi zuan maiyafua táke de óile, zuan morotfua táke de óile, e zuan maiyafua, zuan morotfuar iffot ziyán asé, faddamoni ziyán asé, yíanore fobitro rakón, yíanore hefazot rakón, aññí edde one góror dhákor manúic ólor zimmadari. En noó ze añár fuallai bou sailam noó de, ar górottún saito aiccé, boni lagaiyóre maiyafuare torozzuli gorón, e maiyafuar amanotor héyanot gorón, e morotfuar bodnam gorón, durnam gorón. Ó ma, kiyamotor maçor din yíanor zetukkún foijjonto one dolil di no faro, Allar nobi formar, kiyamotor maçor din bóle oinor beçi lagaiyóre, oinor hora diyóre, tamam duniyar manúicor samne onore tiya gorai rakíbo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin, aijja aññí edde onor góror bútore, e maiyafuain ókkolor bútore, morotfuain ókkolor bútore dan dhákor góror amanot nái, ban dhákor góror amanotor hefazot nái. Ítara góror maiyafua íbare keéngorí óre bonnai niyalai faijjum, ítara góror zuan morotfua íbare keéngorí bonnai niyalai faijjum, keéngorí boni diyóre íbar biya bondo gorí faijjum, keéngorí boni diyóre ítar bou ana bondo gorí faijjum. Ó ma, e hassán zogonnoto oforad, e yían ekkán ítar góror fokkóttu one ma de babar amanot. Ítar maiyafua íbare kibáfe hóros zaibar bebosta gorí don, morotfualla keéngorí bou anibar bebosta gorí don. Ítar amanot, ítar iffot ziyán asé, izzot ziyán asé, yían onoror amanot. Ó ma, honó dhákottún lorasorar maiddome, hotár maiddome, icarar maiddome, mobailor maiddome, onor holomor matainnar maiddome, ar góror maiyafua, ar góror morotfuar izzot zodi nosto goijjó de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor modde tuñí uggúa boro zalem hísabe onor nam hátarot ói zaibo, nauzubillah. Ar amanatun nas, e maiyafuar iffot, maiyafuar izzot, e morotfuar izzot ziyán asé yían hefazotor nozore zodi aññí dan dhákor góre zodi amanot raikki de óile, amanatun nas, manúicor amanot, taka foicár maiddome óilok, hotár maiddome óilok, lendenor maiddome óilok, somfotor maiddome óilok, izzot ehteramor maiddome óilok, ze honó torika loi ar uggúa báiyor durnam no gorón, beizzoti no gorón, ar uggúa báiyor cekayot no gorón, gibot no gorón, hekayot no gorón, íbar soturmuki amanot, añár bútore zodi amanotdarir hefazot fa za de óile, Allar nobi formar, ó bonda, tuáñr bútore honó kissú no tákile beggún hárai felaileyó, Allar nobi formar de, Allar nobir hotá onuzai, onor bútore beggún asé, honó jinis no hára, subhanallah. Ek nombor amanot, Allar amanot ar bondar amanot. Sahabaye keram ókkolor amol, Allar nobir zugor modde mere muhtaram dustó buzurgó, amanotor mesal dito zai wakiya boyan gorer. Allar nobi Mokkar zominottún hijrot gorí zatte Modinar zominor maze giyé mere muhtaram dustó buzurgó. Allar nobi Mokkar zominottún sahabaye keram ókkol soho zara Allar nobir songe accíl, ín loi zatte Modinar zominot hijrot goijjé. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhure en boyaboho halotor maze, musibotor halotor maze, Mokkar zominor maze Modinar zominottún hijrot gorí, Mokkar zominottú Modinar zominor maze hijrot goríyore ze somosto sahabaye keram ókkol nobir fuare giyé mere muhtaram dustó buzurgó, ói somoi foijjonto Allar nobir hañsé ze kafer ebong musolman ókkole amanot raikkíl, ín beggúnore bóle Allar nobi Hozrot Ali rodiyallahu taala anhur maddom diyore Mokkar zominor maze bóle wafes foóñsai diye, subhanallah. En musibotor somoi Allar nobir songe accíl, íbare lot faile ziyól hánat dibo, kodi banai félaibo, mari félaibo de halotor maze foijjonto Allar nobir hátor maze ze amanot ókkol accíl, e amanot ín diye, ín bóle Hozrote Ali rodiyallahu taala anhur maddom diyore, e amanot ín zar amanot tar hañsé foóñsai diye, subhanallah. Keén amanotdari só? Iya, Bormattú bóle ziín aiccé manúic, éçe bóle lenden ziín ín bóle dur hálas, hóde ín éçe ar ín éçe céc ói giyé. Éçe lenden ziín ín éçe ín eggúa notun gorí añára notun zibon cúru óiye, hóde éçe notun gorí abar ki hóde, agor lenden íba no solibó. Bout mazi ókkolottún, siyasi ókkolottún, ínor bisar goittó goittó kiyamot zargói. Bout alem ókkolottú inor bisarot boite boite matá zulai. Eçe lenden accíl, hoóde zeriyar in eçe ijorot gorí beggún céc ói agiyé, hoóde in eçe ar in eçe hon no. Asóle amanotdarir mamela yián, one dec tek goilleyó, ek zagattú arek zagat hijrot gorí zaileyó, amanot, amanot. Allar nobir e wakiyattún aiyér de onottú cíkka luwa foribó. Hózorote Ali rodiyallahu taala anhur maddóm diyóre ze amanot Mokkar zominor kafer ókkole rakkíl, eçiyar manúic ókkole rakkíl, abar Modinar zominot accíl, Modinattú abar Mokka Córif aiccé, eçiyar amanot accíl, somosto amanot beggún Allar nobi zar zar dorbarot tare tare foóñsai di félaiye, subhanallah. Keén amin accíl só, Allar nobir alkab ókkolor bútore ekkán lokob óilde amin. Allar nobir ekkán lokobor nam ki nam ze? Amin, amanotdar. Amin mani amanotdar. Ehón añára Nurul Amin, Soidul Amin, Khairul Amin nam raikki, maana, añár namor maana torjoma aññí no buzí. Ar zibá Soidul Amin, Khairul Amin lekki, ítar átor mazé ekkán 50 tikka no, ekkán 5 tikkar edde ki nái? Amanotdari nái. Nam raikki de Khairul Amin, Soidul Amin, nam tákile gucá no óibo diri, ete mesalulla hoidde. Abdul Amin, Khairul Amin, Soidul Amin, Nurul Amin. Céce nam dide Amin, amanotdar. Íbar hañsé ekkán 5 tikka foicár amanotdari edde nái. Ekkán 5 tikka foicár amanotdari edde nái. Otoco nam rakédde namor kissú asóror dorkar asé. E namor probab loi manúic solit fare. Namor probab, namor asór di manúic ókkolor bútore hono hono cómoi namor asóre manúic íbare zar nam di bazai raikkó, manúic íbar moto nekkar, dindar, porhézgar bana, subhanallah. Abrar, Cáh Abrarul Hok, Bangladecór zominot bohú manúic ókkolor nam Abrar nam raikké. Bohú manúicor nam raikké de Abrar. Abrarul Hok sáb ek buzurgor nam, boro buzurgo, zibar torika onuzai, silsila onuzai kuthi kuthi manúic soler. Sunnotor torika, sunnoti zibon. Bohú ulamaye keram ókkole traininor maddome mosjid ókkolor mazé, hé, musolliyane keram ókkolore namazor talim der. Cáh Abrarul Hok sáb rahmatullahi alai. Bout boro eggúa fir sáb, buzurgo Allah taalar. Íbar name name bout manúic nam raké. Abrar nam rakíle elómdar ó bóle. Abrar nam rakíle nekkar dindar ó, sáhosi ó, fura duniyai siné de endilla alem bone, endilla nekkar dindar bone. Ek ek manúic ókkolor namor ek ek asór. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin maa boináin ól, onor namor mazé ze Amin nam raikkó, Saidul Amin, Khairul Amin, Abdul Amin, Abdul Hannan, Abdul Mannan, in beggúnor ekkán ekkán namor torjoma asé. Ó ma, onor fuainzaindóre nam rakíbar cómot alemor sáñte mocwara gorí, hókkani dindar, porhézgar, nekkar alemor sáñte mocwara gorí ekkán nam raikkó. Onor fuar bútore e namor asór honodin forit fare. Nekkar manúicor namor sáñte nam bazai raikkó de óile nekkar manúicor moto Allah taala ekkán no ekkán asór wala banaibó. Ó musolman, mere muhtaram dustó buzurgo, e namor asór diyóre manúic bout kissú gorit fare. Añár nam zodi céce zodi Amin cóbdo bazai táke de óile, añár bútore yó Allar nobir moto amanotdarir gun tákonnan dorkar asé né náki nái? Añáre thík Amin dhake, Soidul Amin, Khairul Amin, Nurul Amin, Abdul Amin, beggúne Amin, céce Amin dhake. Kintu añár bútore zodi amanotdarir honó ki hoó de endilla kúc hóbor no táke de óile, tóile añí namor sáñte biyadobi goijjí fán no óibo? Íba lari don na, lari dile gorit fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin maa boináin ól, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir ek nam, Allar nobir nam ólor bútore ekkán nam accíl de, Allar nobir sifot ólor bútore, lokob ólor bútore ekkán lokobor nam óilde Al Amin. Allar nobi beci amanotdar accíl, beci amanotdar accíl. Hatta ke nobuwotor age foijjonto, nobuwot faibar age óite loi Allar nobir hañsé bóle kafer yó, musolman yó, buijjó né ze Allar nobir hátor mazé ki rakíto? Amanot rakíto. Otoco Allar nobi hijrot gorí ek zagattú ek zagat aiccé, Mokkar zominottú Taifot giyé, Eçe kafer ókkole fattór maijjé. Kiyé Muhámmod no hoó, Muhámmod de hoiyé, nauzubillah. Allar nobiré jadugor hoiyé. Tarforeyó ítara kintu Allar nobir amanotdarir ki no goittó, occíkar no goittó. Allar nobiré jadugor hoileyó, Allar nobir hotáre manileyó, no manileyó, Allar nobir hotár uore iman anileyó, no anileyó, kintu endilla kafer ókkole foijjonto Allar nobir átor mazé ki rakító ze, malamal, somfot zoma rakító, amanotdar hísabe. Keén amin accíl só. Tóile híjrotor foreyó Allar nobi Hozrote Ali rodiyallahu taala anhur waseta di, maddóm di, zar jinis tar hañsé foóñsai dil, yián óilde amanotdarir sifot, yián ekkán imaniyotor sifot. Hadisor modde asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaye, "لا إيمان لمن لا أمانة له." Ó fordanocin maa boináin ól, añí edde imandar dawa gorir. Ónore honókiye zodi Hindu hoódde óile, Borgo hoódde óile, Sakma hoódde óile, duniyar zominor mazé yáttin ar ónottún ar guccá bicí no uçíbo, sobsaite bicí guccá uçíbo de. Ónore imandar musolman bad diyóre zodi kaferor nisbote dhakedde óile, zibá nicá há, íbattúno guccá uçíbo, gaza há de íbattúno guccá uçíbo, nomás no fore de ítattúno guccá uçíbo, yaba há de bebsá gore de íbattúno guccá uçíbo né náki no uçíbo? Kiyá? Uçó, tui añí musolmanor feçot ói baade, musolmanor somazot táki baade, añí musolman ói baade, imandar ói baade, tui kiyá añáre kaferor sáte tulona goijjós? Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, zoban diyóre añí amanotdar kuwalai, zoban diyóre añí imandar kuwalai, zoban diyóre añí musolman kuwalai, musolmanor zamair bou kuwalai, musolman morotfuaindor zerfuain kuwalai, musolman maar zerfua kuwalai, musolman bafor zerfua kuwalai, musolman zamair husband kuwalai, wife kuwalai, musolman zamair istri kuwalai, musolman zamai kuwalai. Añí musolman hísabe somazor mazé zibon haçair, kintu añár amolor mikká saile añár bútore imanor honó kúcboi nái. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, "لا إيمان لمن لا أمانة له." Ó musolman, one imandar hoiyóre dawa goittó laiggó, onor bútore zodi amanotor zodi hefazot zodi nái de óile, amanotdarir gun nái de óile, onor iman ziyán asé yián bola kamel iman noó. Bout maiyafuain, ek góror maiyafua arek góror maiyafuare ekkán córno údar diyé. Corom lage de biyát beraité zaite, arek góror maiyafuar córno ekkán hanot golai diyé giyé nizam. Kintu añí hoódde, bilak dóri kañdi kañdi hoódde, "Bóin, lorasorar mazé, bosar mazé, hamfólla tali kúliyóre hoçé fori giyé hoi no fari." Eén eén góthona asé, eén eén góthona. Cúdu ek dinolla udár loi, ek moto cúza India farai. Cúza India farai. Dui goille, tin goille, siyol edde hamfór háru hátot loi, ek moto India farai. Manúcor ki hálot só, manúcor amanot. Otoco Allaye uggúa kodom foijjonto maitto no dibo kiyamotor maçor din, ek kodom, ek kodom. Ehón to hoyek có kodom mari India faraito zaito laiggó, hoyek kodom mari Borma faraito laiggó, hoyek kodom mari cóorot Sitang zaito laiggó. Eén ekkán cómoi aibó, Allah ek kodom cámne zaito no dibo, ek kodom fisé zaito no dibo, zetukkún foijjonto bondar hók adai no goros. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hadis onuzai, "لا إيمان لمن لا أمانة له." Ó musolmanor maiyafua morotfua, maikor awaz fúinto laiggó, musolmanor morotfuaindor bou kuwalaito laiggó, musolmanor somazor mazé bosobas goitto laiggó, mone mone boro uggúa imandar, onor bútore honókiyar hotár amanot no tákile, fucár amanot no tákile, somfotor amanot no tákile, arek góror maiyafuar izzotor amanot no tákile, arek góror morotfuar izzotor amanot no tákile, Allar nobir hadis onuzai, onor iman ziyán asé yián bóle kamel iman noó. لا إيمان لمن لا أمانة له. Zar amanotdari nái, ítar imanó nái, en hoódde. Tar mane tar kamel iman nái. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Xelafote Umar, doure Xelafote Umar, Hozrote Umar rodiyallahu taala anhur cácon amolor bohú wakiya edde zani. Hozrote Umar Faruk rodiyallahu taala anhu ek din na ek sagol soroiyaré forikká gorér. Sagol soradde zak zak sagol sorar. Íba hono malik noó, sagol soradde íba óilde ailla mozur táikke de ailla. E mozuri goredde aillattún Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dusra nombor kholifa Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu fusár goredde, "Ó sóol soradde ailla, añáre uggúa tuáñttún sóol besa kina goríba né?" Sóol kina saádde. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur niyot accíl de, malik sára íba sóol besa kina goré né náki nogoré sai. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, aillaye amanotdari, eto amanotdari malikor kolbor bútore Allar dhor, malikor amanotor héyanotottún dure, malikor amanotdarir gun eto bútore accíl kolbor bútore. Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu eto boro kholifa, íba zodi sóol zodi saádde óile, barbar zodi hoó, "Añáre uggúa sóol beso na," añí edde onodde óile, foila sátor mazé hono hotá sára, cót cót zodi sóol soraidde óile, sóol íba besiyóre thiañgún fokedor bútore golai loi. Malike zodi zanedde óile, malikore hoiyúm de, e sóol soraidde hálotor mazé cíyale aiyóre, endilla bag aiyóre sóol dóri loi giyé, en hoiyóre añí edde one awaz di diyum. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir ei ze amanotor wasitaye, amanotor muhabbote, amanotor asore Khalifatul Muslimin Umar Faruk rodiyallahu taala anhur khilafotor douror mazé uggúa aillar bútore foijjonto eto boro amanotdari Khalifatul Muslimin Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu barbar esrar goronor foreyó, añí malik sára onore sóol di faittám no, subhanallah. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu malikor tarif goijjé, malikor prosongsa goijjé, mashallah. E malike beci cúndor, beci amanotdar uggúa rakal fai, amanotdar uggúa sóol sorai fai. Khalifatul Muslimin Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhur douror aró beci beci gótona ókkol asé, mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde one fozail amalot azinna binna forir, ulamaye keram ókkolor zobanottú funir, tobligi zimmadar ólor mukottún añí edde one daim kayem funi. Sorkari mal, sorkari malor eto amanotdari accíl, mere muhtaram dustó buzurgó. Baitul malor hefazotdari accíl Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhur ator muçor modde baitul malor zimmadari accíl. Arek din na baitul malor serak dóraiyóre zeéñtte baitul mal hefazot gorér, baitul malor serak dóri zeéñtte, serak dóraiyóre zeéñtte baitul malor hefazotgari gorér, mere muhtaram dustó buzurgó, górottún ekzon aiyóre Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur sáñte zeéñtte hotá hoó cúru goijjé, Khalifatul Muslimin Hozrot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu baitul malor serak ziyán asé yíanore nifai diyóre nizosso ekkán serak accíl yían dóraiyóre hotá hoó cúru goijjé, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, sahabaye keram ókkolor amolor mikká saiyóre, añí edde onottún e 23 bosór, 60 bosór, 50 bosór, 30 bosór, 70 bosór zindigi yíanor mazé cúdu 1 gónta sokor faní no, 60 bosór foijjonto e dui sók diyóre sokor faní zoraileyó, e amanotdarir gun ziín añára héyanot gorí félar, e héyanot iín añí edde one honodin gun fuzi no faijjóm. Maincór ekkán ekkán amanot ziín añára hóti gorí, kiyamot foijjonto zodi one sokor faní félat táko, toó ek amanotor honodin one hóti furon di no faribá. Ettór ham ókkol manúice goré. Uggúa maiyafuar biya foijjonto bondó gorí maiyafuare baza banai félaidde bout manúic ókkol asé, naforman manúic. Jadur bandi, e góror maiyafua zeno biya gorai dine biya zai no fare, biya di no fare. En en waki ókkol asé, fesraf hábar, fehana hábar fol banai félai de. Boro boro amanot, amanotun nas. Duniyait tó tonozzulit tákiba, ahératot tó tonozzulit tákiba. E amanot ziyán hóti goijjé, moot foijjonto hañdileyó amanot yíanor hóti furon honodin dit faribó? Uggúa maiyafuar zibon nosto goijjé, uggúa morotfuar zibon nosto goijjé, bohú morotfuain rasta rasta ki hoó de tosbih sarar moto golar mazé gonda dhulai dhulai duñraidde asé, fol boni giyé, cúndor gothon fitting, cúndor fua accíl ek somoi, mastor accíl, daktor accíl, alem accíl, ehón fehana hár. Ek ek manúic ek ek torika loi manúicor izzot, somfot, manúicor bóbiccot nosto goré. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, manúic zodi manúicor amanot héyanot goré, cóhoze amanot yíanor hóti furon dibolla honókiye no saá. Ek bái zodi arek báiyor gibot gorí zodi íbar izzotor somalosona goré de óile sair muammade, tin muammade, ó musolmanor maiyafua morotfua, one ze areggúa báiyor ekkán naguwari aiyé de endilla ekkán hotá mukottún bair goijjó, íbaye zodi hotá yían fúne de óile íbar dilor mazé ferecani zahér óibo, yíanor nam óilde gibot. E gibot goijjó de bonda, onor moot hañsé hañsé aigiyói, decót táki de goijjó, decór bútorettún aiyóre goijjó, híjorot gorónor fore goijjó, ek ekzon ek ekzonor hotáre han fuccani hotár moto gorí arek zonor hañsé zaiyóre lagai diyó, ek ekzon ek ekzonor bodnam, ki madrasa hoó, moktob hoó, madrasa hoó, furkaniya hoó, efzehana hoó, mastor hoó, endilla iskul hoó, daktorhana hoó, ze honó zagar mazé kormosari ókkol ekzon arekzonor hotáre lamba lamba tana tani di, ekzon arekzonor, ek cíkkok arek cíkkok, ek mastor arek mastor, ek moulana arek moulana, ek daktor arek daktor, ek injiniyar arek injiniyar, ek tobligiwala dusra nombor tobligiwala, ek ekzon ek ekzonor hotáre ze arekzonor maincór muúntu samne zaiyóre, íba súñço bone de endilla hotá ókkol aiyér de óne hoói félai. Iín zodi íbar hañsé zaiyóre sókor faní félai zodi maf no són de óile, kiyamotor maçor din ek amolor harone onottún jahannamor oinor tap há foribó lager, nauzubillah. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, "الغيبة أشد من الزنا." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, gibot gorón yían ekkán zenar gunáttun aró beci boro guná. Kiyólla hoiyé de hoit faro né? Ze hadisor modde cobdo bebohar goijjé Allar nobi, e hadisor cécottún zaiyóre Allar nobi formar, ó duniyar musolman, zena goijjé de yíanor to duniyar zominor mazé sasti háile hótom ói zagói. Yíanor córiyote ze sasti laikké, somaze ze sasti laikké, sastir maddome to zenar kosúr yían hótom ói zon sombob. Ar gibot ziyán goijjó, yían zar gibot goijjó íba zetokkún foijjonto maf no goré, Allah taala foijjonto bóle bonda íbare maf gorí no dibo, nauzubillah. Kúb marattok guná. Gibotor maiddom di ek ekzon ek ekzonor somalosona, ek ekzon ek ekzonor amanotor héyanot no goródde en ekkán din nái. En honó manúic nizore nize kabu rakí, nizore nize kontrol rakí hoit faribó na, añí aziya gibot no gorí bóli. Duanot boiccé mottor gibot, ofisot boiccé gibot, adalotot boiccé gibot, bazarot boiccé gibot, mosjidottún neille gibot, are mosjidor baire zodi hon mosjidor bútore de boibo gibot goré. Añárar halot endilla ói giyé. Otoco duniyar zominor modde zena gorédde íbare dóri ainiyóre sentaror mala forar, matá erai der, ma, beci dhoóñr ham gorí félaiye. Ar gibot gorédde íballa honódin ekkán adalotor mazé ekkán hagos tuillé de ekkán honikké. Somazor mazé gibot goijjé hoiyóre dóriyóre nake gucá, ki hoó de, ki hoó de, muk sái mariyóre nak fari diyé de asé né honódin? Dóri bañdí aniyóre ciyarmen membaror háit mazé, sáit mazé, sábor hañsé, alemor hañsé, siyasir hañsé, honódin gosá diyé de asé né? Íba beci gibot goré hoó. Otoco zibá zena goijjé, ítare marattok dóronor búl goijjé de, uwá dóri matá erai dibo, sessói goríbo, faille biyá gorai dibo. Ehón to biyá gorai dibo, íba to zamai tákile bóle biyá gorai dibo fare. Keén duniya ki dekón né? Dóra háiye de, ítar iyót biyá gorai dibo lagbe. Iyót biyá gorai dile nakas óibo. Uite talak no de óile, iddot falon no gore de óile, zibá zena goijjé, ítar iyót mazé nakas gorai dile nakas ói zagói. Ítar hoto tomacá gorér. Otoco ítar guná íte ziyán goijjé, yián to hañdile, rañdile, fiça háile, sásá háile, Allah maf ó gorit fare córiyotor torika onuzai, sasti hádde óile. Ar tuñí gibot goijjó de yián Allah uddo maf no goribo hoiyé zodi sáhaibo, zibar gibot goijjó íba zodi maf no gore de. Yián ekkán boro amanotor héyanot. Ó fordanocin maa boináin ókkol, aijja óite gibot gorá sári do, tuhumot laga sári do. Ek gibotor ek guná, onor zindigir sokol sodka, somosto nek amol, somosto nomaz, somosto ebadot, beggúnore faní banai, kiyamotor maçor din tuáñre jahannamor oinor beçi di, oinor hora lagai di, kiyamotor maçor din sára worldor manúcor samne tuáñre beizzoti gorí félaibo Allah taala. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, amanatullah, amanatun nas. Allar nobi zebáfe amanotdari adai goittó manúic ókkolor somfot. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu ze rakalore forikká goijjé, íba ailla mozuri gorónor foreyó malikor bindu foriman somfotor hóti no gore, cót cót sagolor zak, uggúa sagol besi felaileyó malike honodin hóbor no faibo. Malikottún hono gona nai. E saile uggúa sagol besiyóre fucaiba hái faittó náki no faittó? Keén amol sók guzori giyé din. Ar añí dóne mere muhtaram dustó buzurgó, zodi añí zodi hono kiyór odinostó loi zodi ham gorí de óile, hono kiyór odinostó loi zodi matahati zodi añí ailla mozuri gorí de óile, lebari ham gorí de óile, bortoman somoi amanot to duror hotá, e mul malikor somfot foijjonto besiyóre íte malik boinné de manúic asé né náki nai? Tákite diyé de raiyoti. Goto forcú din ek zagar modde kuniya falon. Hoó huzur, añár bafe bicí hoctho goríyore, íba bóle Australiyar dóde. Tarfore zaga zurai, ekkán dhoóñr zaga zurai. Zaga zurai baade zaga yíanor mazé uggúa Australiyar manúic aniyóre ki diyé? Tui háito no far, loito no far, tottú kessú nai, tui ekká eçe ták. 3-4 bosór añí táikki. Tákite tákite íte eçe zoloi mari félaiye. Ki mari félaiye? Zoloi maijjé mari. Ehón asól malik zibá asé, íba aní ehón bebosta gorí félaiye. Só ehón dilla hottor hóraf manúic. Íte táito diyé de tottú hañderar, rañderar kissú nai, gór bari kissú nai, táibolla. Tui táke en hoiyóre, ítar boro bíça, haththól gasór obáb nai, honó jinícor obáb nai, hár kisimma gula bíça, íba to sári háinna, bíça sári háinna. Diyé huzur zoloi maijjé fán gorí táki, ekkum tañára dó aine fare huzur, eçe hoó de agagura hoói diyé de, hoó de eçe uggúa manúic óibo, hoó de Australiyar manúic, tuáñra íbar manúic íbar aito no diyó. E besara malik eçe góilto zai, ze fiça, ze musibot. Abar keéne bágge bola, membar sáb kúb nekkar manúic. Membar sábe kúb tadaruki gorí saádde, asóle mul malik to zibá fiça háriba. Íte to raiyoti boiccé de, íte boiyóre íbar somfoti búk gorédde gorér, ek kumotot fúañre ki ódde salai de félaiye, mul malikor somfoti ódde bekar banai de félaiye. Iín óile añárar obbác. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, amanatullah, amanatun nas, Allar fokkottún amanot, bondar fokkottún amanot. E amanotor gunnán zodi, sifottán zodi onor bútore táke de óile, hiyanot faa no za de óile, ma, one ma háraileyó, baf háraileyó, zamai háraileyó, boin háraileyó, bái boin háraileyó, dec háraileyó, sombot háraileyó, kuthi kuthi córnor pahár háraileyó, onottún honó sinta nai. E yián ek somfot, amanotor gun yián onor zindigir sobsaite boro somfotor thal, subhanallah. Bout boro somfot. Amanotdari rakí faijjum né de, incállah? Amanot ho prokar? Allaró amanot, bondar fokkóttu amanot. Foicá forir dik di óilok, taka foicá óilok, somfotor dik di óilok, hotábattára óilok, hár halotor mazé amanotdarir híyanotottú basi amanotore thík moto ada gorí faijjum né, incállah? Te éçe zoma dile thiañ íba de félaiban né? Decót táite thiañ zoma dile íba de no félaiban? Diya foribó onot. Hañdi hañdi buzái ze za farota, ehón añáttu to kessú nai ó bái. Thík asé, añí tor jiníc ín amanot rakkílam. Ehón amanot bout kisím asé, kisím ín beggín boyan gorí, hondilla amanot de féla foré, hondilla gín diya no foré. Ín beggún mocuwarar sáte gorí, ín di zaiba. Ar na hoó tuáñr darí ósun, horí ósun, kiyamotor maçor din tuáñr hátor mazé kiyamotor jahannamor oinor hora uçí fura duniyair maincé sai tákibo. Ehón to cúdu ek farar manúic, dui farar manúice sai táke de na. Hoó de ki óiye? Hoó de folanar, hoó de fissá bañdí loi giyói. Fulic aái loi giyói. Binne hódorottor mazé keéne keéne loi aái za goitó. Deikké de ho farar maincé, dui bolokor maincé, ek bolokor maincé, kiyé kiyé no ódde deké. Ar kiyamotor maçor mazé ho bolokor maincé dekíbo de? Sára worldor manúice beggúne dekíbo de. Etó onottún córme muk dahái no faribán maincóre. Muk luwaiyó no faribán. Ehón to fulice than dile, sambadik ókkole thanile engori, cehara dahán dahán engori zai giyói, tolla maincé no deké fán. Kiyamotor maçor din muk luwaibar cómoi no faibo. Zaga nai, éçe luwaibar kessú nai. Tóile ek nombor amanot, hifzu amanatin, dui nombor amol, sariganottún dui nombor amol, sidqu hadisin. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, e dui nombor en ekkán amanot. E amanottán Allah taalar fokkóttun ekkán bicí boro niyamot. Yián óilde zoban diyóre honódin misá cobdo bair no goríba. Ó duniyar musolman ól, zamai edde bouwor dormiyanor mazé maramari dóradóri hoziya, maa baf dunuzonor dormiyanor mazé maramari dóradóri hoziya, fuain edde maa bafor mazkáne hoziya, kormosari ókkol edde zibá malik asé, malikor dormiyanor mazé maramari dóradóri hoziya, zibá ofis asé, ofisar asé, zara kormosari ókkol asé, tarar mazkáne dóradóri hoziya, zibá ala dorozar zimmadar asé, matahátor manúic ziín asé, iíne thík moto hotá, sóiyi hotá no hoónor harone ene ene mosibot ókkol matár mazé aiyóre foror goi. Honó honó somoi misá hotá yíane thainte thainte aiyóre donore kotolo kotoli foijjonto loi giyé, nauzubillah. Honó honó góror modde misá hotá yíane zamai bouwor dormiyanor mazé enketa'i judai ektiyar goré, zamai bouwor dormiyanor mazé hañdani rañdani cúru goré. E hotálla ó duniyar musolman ól, misá hotá hoódde íbattún háyat zargói, no hoódde íbattún háyat zargói. Misá hotá hoileyó, no hoileyó, tokdiror mazé ziyán asé yían ói zaibói. E hotálla azi óite loiyóre misá hotá hoó ziyán asé yíanottún basi táko. Allah taala onor sompot beggún hárai félaileyó, onor háñsa hotá hoónor sifot asé de yíanor wasitaye Allah pak Robbul Alamin onore eke 70 gunottún aró beci sompotor malik banai diye, alhamdulillah. 2 nombor óilde sidqu hadisin, sóiyi hotá hoón, háñsa hotá hoón. Yá ki moloi, ki mastor, ki daktor, ki injiniyar, duniyar zominor mazé hoto dhoilla manúic asé, iín notun notun zodi misá hotár zodi hodún kisim bair óito, hoto házar kisim bair óito Allah zane. Cúdu nisor bazarottú eçé biccór mazé uggúa maincé dozon dozon misá hotá hoit fare. Dozon dozon. Mastor Cófiulla sáb añáre fón didde, "Huzur, one hoddúrot?" Ehón añí nisor bazarot. Añí hoidé añí nisor bazarot, hañsé hañsé aiccí. Ehón añí zodi arekká duro óitam, hára aiyó foittó, íba añálla intezar goittó, íbare hoto dhoilla kisim kisim misá hotá ókkol hoi faittám, asár añí ainné sekfúcor mazé ekká tiya gari raikké diya. Añí ainné zamot fori giyé diya. Eçé lamat aiccí niya, gari niya fai diya. Iyót aiccí né, abar sekot tiya gari raikké diya. Abar hoddúr aiccí, mane uggúa maincé dozon dozon misá hotá ókkol hoitó sailé hoit fare. E mobail di en hono insán, notun cehera wala, cúndor manúic, e mobail diyóre misá hotá no hoódde hono manúic táibo? Hoddúr aiccí yíanor mazé 18 dozon hotá hoit fare, 18 dozon misá hotá hoit fare. Añí e falan kali baraiyá, kutu falan baraiyá, añí zer giya, ehón aiccí yá. Otoco añára inore misá hotá buli mone no gorí. Hatta ke Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadisor modde asé, gura fuaindore foijjonto misá hotá hoi no faraiba. Añára hoi dibo beci hañdile, "Abbu, añí ehón aiccúm." Kintu íba aibó de añí zin na. Rosul hoódde yían misá hotá. Añára gura fuaindore ze misá hotá diyóre gura fuaindore añára barai. "Abbu, añí tuáñlla sáhat ainnúm." Sáhat no ano, misá hotá. Hár etebare gura fuaindore óilok, nizor bibire óilok, ze hono zagar mazé misá hotáttu hefazot tákiba. Misá hotáye, misá hotá óilde en ekkán jinis, ziyánot bazile one sóhoze súriyai no fariban. Ekkán tanile aró hoekkánore tan dibo. Hono hono somoi fuainde gerazi goille, "Ó, uzur, óile te hoçé giyósile?" E cúru ekkán hotá misá cúru. Yían arekkán tani, yían arekkán tani, yían arekkán tani, tainte tainte misá hotá yíanor mazé koda aró añctho 10 zon gólai goi. Ekkán misá hotá. Ín sorkaror samne zai hoile hoó, ar alemor samne zai hoile hoó, córiyotor samne zai hoile hoó, hoto dhoilla misá hotá. Fotowa loite yó misá hotá ekkán dekí félaiyi, uzure fotowa dibar somot yó misár fokké fotowa dite zaiyóre misá ekkán goille goi. Ek ek somoi bouwottu fusár goijje, górot aiyó fusár goijje, bou zamai hoziya diye to. Te hoó de bouwore buz dite, tui honikkáre no hoós, añí ekkán fotowa aní. Tin talak to de félaiye, ze hono torika loi tin talak de félaiye. Ek lofze hoile hók, dui lofze hoile hók, añctho lofze hoile hók, tin zodi hoi félai dile talak to fori giyé, córiyotor masala onuzai. Ehón bou zamai duizone salaikká gorí, hoó de añí ekká gorí uzur hañse fotowa loi aiyí. Fotowa loi ek somoi, "Uzur, añí tin talak di dói." Emon guccár sáte añí asman zomin kiín kessú añáttu buzonor no asé, oin zoille fán lage añáttu de félaiyi. Ho talak diyós, tin talak diyós. Tehón uzure hoó de, "Tui to asman zomin fúan ói giyé, oin zolor en hoile kessú hoi no fare hoile, tin talak diyós de hotá gán tui keéngori hoi faros?" Kene kene báiggo bála, moulovi sáb ín fusár no ólo. Bail tail di misá hotá hoói, foto ekkán loi aigiyé. Bouwore ki hoiyós? Hoói, bou de honín fori no zane. Hoói de, aññí endilla hoiyí, toré zendilla hoiyí, endilla hoiyí né, uzure hoói de talak no fore. Iyót ek misá hotá, bouwor dháke ek misá hotá. Baror maincé fusár goijjé, "Ki uçó? Tor góror modde añára ki hoó de, tor góror acá zaba de bad de félai, imam sáb uzure hoói de ki tor góror hána fina no háibolla, tor góror tigile sép felaité hoiyé." Ar ki hoó de, tui ehón góror loi re somporko bála, ki hoó de uçó, hagos anní de bála gorí, hagos anní uzurore hotá keça keça buzái de, hagos loi aigiyé de, uzure hoói de talak no fore. Ar ek misá hotá. Mani íbar zibon nan zaibo de, yián to misá hotá, yián to zetún firi no aiyé, ek kuñdo moot foijjonto misá yián táki dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, dui nombor sifot, sidqu hadisin, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua misá hotá no hoiba. Misá hotá zamair muntu yó no hoiba, zamaiye bouwor muntu yó no hoiba. Fuain maa bafor muntu no hoiba, maa bafe fuaindor muntu no hoiba. Balek balega morotfua maiyafuar muntu no hoiba. Nabalek baiccár muntu no hoiba misá hotá. E misá hotá yíane emon tanibo, Sóudir kissár moto furaito no dibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, e misá hotár guná ziyán asé, duniyar zominor modde Allah hono nekkar bonda rakíle yó no zani, tákile tákit fare, no tákile duniyai ziyán asé yíanore Allah tosnos gorí felaito, dóngco gorí felaito. Duniyar zominor modde fura duniyar bútore misá hotá no hoó de en nekkar manúic ó tákit fare, kintu añára alem hásiyote manúice añárare alem hoiyóre boyan goráito ane, waz fúinto ane, kintu e hádis samne zodi mutala gorí de óile, ó Allah, añára eto waidinottún basi faijjum de no dekír. Hámica misá hotá hoór mazé zindigi zargói. Hoito mar sáte, hoito babar sáte, hoito bái boinaindor sáte, hoito madrasawalar sáte, hoito iskulwalar sáte, hoito bebsawalar sáte, hoito bazarwalar sáte, hoito elakar manúicor sáte, hoito nizor bibir sáte, hoito nizor fuaindor sáte, misá hotáttun hono háli nai. Ó bonda, e misá hotá zodi bad di faijjón de óile, aijja óite loi Allar dorbarot touba gorí. E Allah, añár zibonor mazé hísab gorí sailé misá hotáttun aró endilla kobira guná añár amolnamar mazé ar hono guná no táibo. En hono din no za, en hono gonthá no za, en hono mac no za, ze macor mazé dozon dozon misá hotá no hoi, en hono thaim no za, en hoiyóre Allar dorbaror mazé zodi one touba gorí misá hotáttun firi aigiyé goi de óile, one misá hotá bad diyóre háñsa hotá hoónor ubbác banai faijjé de óile, Allar nobi formar, ó bonda, tor bútore hono kissú no tákileyó, tottú somfotti no tákileyó, e gun yíane Allah taala eke tore sára duniyar somfot beggínottún aró dami somfotor malik banaiyé, subhanallah. Hoón giyé? Ek nombor, ek nombor amanotdari. Ek nombor amanotdari. Dui nombor háñsa hotá hoón. Dui nombor ki ze? Háñsa hotá hoón. Ín cúdu fottí din hotá, ín añára bailla hotá beggúne zaniyó. Toóu onora siriyal onuzayi abar yad gorái didde, إذا تكرر الكلام في القلب تكرر، إذا تكرر الكلام على السمع تكرر في القلب. Hanor mazé zodi ekkán hotá bar bar tokrar gorá zadde óile, bar bar hoó zadde óile, jiníccán kolobot boóiye. Aire onorar hotá to dure, aññí nizor nizor kolobor mazé aññí amol goríbar niyot añáre aññí hoóidde bas, halas. Ek nombor amanotdari, dui nombor háñsa hotá hoón, misá hotáttu bason. Tin nombor, mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin maa boinain ól, ó fordar añçále maa boinain ól, nizor gúm nosto goríyore etukkún foijjonto maikor awazor mikká intezar gorór. Añára to onorar ze gúm nosto gorír, yíanolla bisar dile kiyamotor maçor din aññí Moulana sáfore agor hátarot tíya goráibo Allah taala. Ehótolla maa, onor gúmman one nosto goitté laiggé, onor gúmor hóti gorír añára. E gúmman ziyán hótir maiddome onor cómoigán añára loir. E cómoigán zeno kiyamotor maçor din najator usila bone fán, maikor mikká mutuwaijja óire nizor nofs, nizor nize nofsore foriskar banaibar niyote Allar nobire sairgán hotare héyalor sáñte fúniyo. Hoito one amol goríbar cúzuk no failiyo, one amol goríbar niyote fúinno de yíanor wasetai Allah taala onolla yíanore najator usila banait fare, subhanallah. Tóile ek nombor, dui nombor giyói. Tin nombor, mere muhtaram dustó buzurgo, وحسن خليقة, Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tin nombor sifot, tin nombor gun, ziyán tákile kissú no tákileyó Allah eke onor 70 tin aró beci barai dibo. Somfot no tákileyó somfot wala hoiye, ma baf no tákileyó ma baf wala hoiye, doulot wala, doulot sára óileyó doulot wala hoiye. E tin nombor somfotor nam óilde husne akhlak. Akhlak bála, soritro bála. Akhlak beci bála. Imamor sáñte beyadobi no gore, hotibor sáñte beyadobi no gore, alemor sáñte beyadobi no gore, tobligi walar sáñte beyadobi no gore, mastor, daktor, injiniyar ókkolor sáñte beyadobi no gore, sadaron manúic, somazor ze hono manúicor sáñte beyadobi no gore. Husne akhlak. Keén akhlak? Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one ar uggwá musolman óile ók, kiba kafer óile ók, ze hono manúicor sáñte one zodi hotá hon de óile, one zodi mukore zodi fon gorí ore kúcir sáñte hotá hon de óile, yíanore yó Allah taala akhlakor sáñte hotá hoiyé de tolla sodokar sowab dibo, alhamdulillah. Manúicor loi namukí gorí hotá no hoi, kúcir sáñte hotá hon, yían ekkán akhlakor forisoy, subhanallah. Bout manúic asé de, bái, beci gunári de, ibar hotá hoó de, ibar hotár mikká sailé amol gorani no ói. En no gorí, somazor hár ek fordo, hár ek dóronor manúicor sáñte emon asoron, emon hotá, onor hotár maiddome ibar dil cánti óibo. Etolla Allah taala Kurane Kerimor modde formar, "وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, 15 kisimma manúic ólore Allah taala bóle kudurotor bukor bútore zaga dibo, alhamdulillah. Ere bútore ek kisimma manúic, zibar bútore, zibar samne hono manúic aiyóre ibare ofoman óde, ibar beizzoti óde, endilla uggwá cóbdo mukottún bair goijje. Mastor sáfore mastor sáf hoiye, moulovi sáfore moulovi hoiye, moulana sáf cúndor gorí no dhake, tobligi walar namman cúndor gorí no lo, daktoror namman cúndor gorí no lo, siyarmen membar sáheb, mazi sáheb, hed mazi sáhebor samne aiyóre zoban diyóre cúndor hotá no hoó, siyasi sáror samne zai, fulic mohodoyor samne zai, fulic sufaror samne zaiyóre izzot wala hotá no hoó, daktoror samne zaiyóre izzot wala hotá no hoó, muhtum sáfor samne zaiyóre izzot wala hotá no hoó. Ó duniyar musolman, onottún dilor maze duk aiyé de endilla gorí hotá hoileyó, hoito iba zane ba no zane, Allar bonda ibar dilor maze duk aiyé de endilla gorí juab no diyóre, قالوا سلاما. Ibare zodi cántir sáñte juab di faijje de óile, Allah taala e bonda ibare bóle kudurotor bukor bútore zaga dibo, alhamdulillah. Bout cómoi añára góror zimmadar, añár hañsé manúic uggwá hotá hoiyé de kúb háraf. Añí hed mazi sáheb, añí blok mazi sáheb, said mazi sáheb, añí mastor sáheb, añí daktor sáheb, añí tobligor zimmadar sáheb, añí imam khotib, añí waez, añí moulana sáheb, añí muhtum sáheb, añí hed mastor sáheb, añí boro mastor sáheb, añí zimmadar elakar. Honó uggwá manúic ekkán betikkorom hotá, iba hoito zailla, ailla, í no zane de iba. Sob somoi zalat tákile, alat tákile, gudot tákile, farat tákile, ibar hotá ek ek dóronor óibo náki no óibo? Ibar bútore akhlak no tákit fare. Endilla honó manúic tuáñr samne aiyóre zodi endilla háraf hotá hoi félai dile, قالوا سلاما. Tui ibare maitto saile maronor pawar asé, takot asé, suzuk asé, kundal donor torika asé. Kintu tui en no hoi, ibar añci muki, añci mate zodi juab di faijjo de óile, añci muki hotá hoi faijjo de óile, Allaye tuáñr akhlak iyanor binimoy Allar kudurotor bukor bútore zaga dibo, alhamdulillah. Farim na incállah? Dhang gorí gorom no dahaiba. Ibare muhabbotor nozore juab diba. Dekiba de ki, onor ador muhabbot iyanor harone Allah taala ibar dilor bútore elomor muhabbot, endilla imanor muhabbot, nobir sunnotor akhlakor muhabbot dhokai di, Allah banda ibare yó tuáñr moto nekkar banai di fare, incállah. Othoco añára beggúne zani, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar modde kafer ól foijjonto Allar nobir akhlakor mikká sai musolman óiye náki no óiye? Fesab goijjé de ibare duñrai loi zaiyóre zuta loi urai di no faitto. Iba Mosjide Nobowir barandar maze, kunar maze fesab gorí di gil goi. Ibare saile beggúne zane fán sasti di no faitto. Sahaba keram ókkole zeñtté dórile inni, Allar nobi hoódde enka gorór no goijjó. Dehá zadde ki ibare aníyore cúdu honó dóronor kissú gorón sára, ibare sasti don sára, Allar nobi nize fesrabi foriskar gorér, Allar nobi hosrain foriskar gorér, borong íbattú iddúr fusár loi de, tuñí ze kobilattú aiccó, kobila dure niki? Dure. Toi añçi añçi ki zaito laiggó? Hoódde añáttu ki nái, suwari nái. Sáhaba ekram ókkolore hoódde, íbar eggúa suwarir bebosta gorí do. Te tuñí sandar sára kañçi zaito sandar nái, sáhaba ekram ókkole de zure sandar do. Suwari nái, suwarir bebosta gorí diyé, gari nái, garir bebosta goijjé, sentar nái, sentaror bebosta goijjé, sáhaba ekram ókkol taajub ói giyé. Ibá cúdu gúra íbat uçí, sentar ín findíyore górot zaiyóre, kurma fulu bát háiye de no. Íbar bongsór 300 zonor cé beci zuún asé, beggúnor sámne wakiya gótona boyan gorí, beggúnore loi Allar nobir dorbarot ai, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, beggún musolman ói giyé, subhanallah. Tóile ezon manúic musolman ónor sobob boinne de ki ze? Ahlak. Allar nobir cúndor ahlak. Ó ma, onor matahát onor fuain asé, onor ahlak cúndor ón dorkar. Ó baf, onor matahát onor bibi sóho onor fuain asé, onor ahlak cúndor ón dorkar. Ó somazor zimmadar, fura somazor manúicor sáñte onor ahlak cúndor ófan, imam hosto no fafan, hótib hosto no fafan, somazor sadaron manúic hosto no fafan, onor ahlak cúndor ón dorkar. Tohón Allah onor ahlakor binimoy, ek amolor binimoy Allah ekkán ekkán Allah taala onore sodkar sowab lekí dibo, alhamdulillah. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Hoto manúicor loi bála bortau gorí ki goríba? Lenden goríba, haz hormo goríba, beci ahlakor sáñte manúicor sámne fec aiba. E holo Allar nobir ahlak, sahabaye keram ókkolor ahlak. Borong ahlakor ze tin kisim bák goijjé kitabor mazé, er bútore khuluke azim, eto boro ahlak, izzot wala ahlak Allar nobittú accíl. Maijjé de íbare fusár goittó de, tui maijjó de yián loi honó duk faiyós né? Accá, tui añáre mariyóre betá faiyós fán loi yián mazé añí tuáñre kissú hádiya dilam, subhanallah. Ehón aró maijjé de íbare duñra loi zaiyóre fiçai diddiya. Zodiyo córiyote ejazot raikké, jazau sayyiatin sayyiatun bimisliha. Bandaye zodi honó bandare honó ekkán hóti goijjé de óile, thík zendilla gorí hóti goijjé, endilla gorí hóti gorónor ejazot asé córiyote, tuáñre kiyamotor maçor din Allah no dóribo. Kiyá? Tuáñr zeddúr hóti goijjé, tuáñr baforé maijjé, tóile córiyot onuzai tuñí córiya hókum táke de óile tuáñr baforé marit faribá. Tuáñr baforé maijjé de íbare marit faribá. Kiyá? Tuáñr baforé maijjé de yián kesas lonor onumoti tuáñre diyé córiyote. Zodiyo bortoman cómoi zehétu ín elu noó, bortoman cómoi one kesas loito zaiyóre, onorare 18 zon ek kurati loi zaiboi. One córiyotor mosalare fec goittó saile, zeçé córiyotor niyom nái, córiyotor kanun songsodor bútore nái, endilla decor mazé zodi one córiyotor kanun fas goittó sai zodi, onor baforé maijjé de kesas loito son, hailla binna dekíba de ki tor fuar hollai nái, tor maar hollai nái, tor bafor hollai nái, fuaindor bour hollai nái. Sei hísabe bortoman cómoi, bortoman sórkare ze ain onuzai fáisala goré, ói ain onottú mani lowa foribó, bad baki kéla solibó de akérator mazé. Buzá aiccé né ze? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor Allar nobir ze Allar nobi aññí edde onore talim diyé, yiánor nam óilde husnu khalikatin, ahlak cúndorjo banon, coritroban on. Aijja somazor modde en fuain ókkol asé, ze fuaindor hátottún, zobanottún, lekár maiddome, añçár maiddome, añárar murubbi ókkole din bodin zobanottún hóraf cobdo bair gorér né náki no goré? Agor zomanar fuain ókkole, zuan ókkole murubbi ókkolore uçíyore zaga dito, murubbi ókkolore añçibolla zaga dito, murubbi ókkolore añçibolla rasta gorí dito, murubbi ókkolor sámne suça no thanito, sigaret no thanito, murubbi ókkolor sámne sulore bakka citama, sulore uwa goríyore sul dahá no dito, murubbi ókkolor sámne lukai lukai rakí tákito, suça háiyore muúntu hotá no hoito, nicá háiyore muúntu hotá no hoito, nicá háiyore muúntu no haçito. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aijja aññí edde one en ekkán halotor mazé zomanar modde aiyóre foóñsilam bái, ze cómoi murubbi ókkolor sokor faní zorar, morotfua zibá dhoóñr asé, íba cúddor bafore no dhorar, no cormar, cúddor maare no cormar. Hattá ke e ze añárar fuain ókkol zin zomin hára óire e decor mazé bosobas gorir, aññí edde one óliye goliye maiyafuain ókkolor halot saile manúic to duror hotá, somazor imam edde hótibore foijjonto beizzoti aiyé de endilla hotá hoó, nauzubillah. Etolla mere muhtaram Musolman dustó buzurgó, somazor imam mani somazor uggwá sordar, somazor imam edde hótib mani somazor zimmadar, íba córiyotor fokkottún zimmadar, mazi óile duniyabi fokkottún zimmadar. E córiyotor fokke zibá zimmadar asé, zodi aññí edde onottún íbare zimmadaror moto no lagileyó, íbar samnettú en alsar kalsar, en zoban diyóre hotá bair no goríba, ze hotár dara imamor kolbo kolbo fotowa dit fare de manúic íba fasek ói giyé, nauzubillah. Ó fordanocin maa boináin ól, morotfuain to duror hotá, aijja aññí edde one en ekkán zagat aiyóre foóñssi giyói, zeçé honókiyór hotá honókiye no fúner, honókiyór mosola honókiye no cíker. Endilla halotor mazé zodi aññí edde one rastaghára zodi beforda ói boi tákidde óile, beforda óire solidde óile, imamor dilor mazé zodi fotowa endilla aizar goi de óile, ó Allah, yián to Allar nobi hoiyé de halot, kiyamotor math céc ói giyói, céce céce en kessú halot ókkol muúntu aiyóre foribó. Maiyafuain de nizor cámi to duror hotá, nizor góror dhakor manúic to duror hotá, ze imamor hotá fúniyóre íba neka goijjé, ze imame íbare neka gorai diyé, e imamor samnottu foijjonto beforda óire sola cúru gorí giyé, nauzubillah. Cúdu ek zaga no, zaga zaga. Golti ín mone hoó de íbar boro golti, áñçer de éçe. Ekultú ekulo zadde burká sára, zargói. Forda kúli diyé, batase loi zargói. Siyarot boi táikke dahá zar, sáinna, ki hoó de mukammal sáinna diyé, beggúne sai zargói. Astagfirullah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, hás gorí fordanocin maa boináin ókkol. Onor ze cehera, ze córiror ongo ar uggwá forfuruc fuaye deikké, onor harone deikké, onor beforda onor harone deikké, Allaye bóle zaga yíanottú borki gola di diyóre onor gusto ín loi félaibo, nauzubillahi min zalik. Kiyamotor mathor din. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, onor hotár dara, onor asar asoronor dara maa, onor somazor imam ól, hótib ól, somazor zimmadar ól, somazor tobligi wala ól, zabiccor mazé, monor mazé zodi beta aiyé de óile, hosto aiyé de óile, yián ekkán onolla jahannamot zonor sobob bonit fare, nauzubillah. Ó duniyar musolman ól, zar bibire te zodi fordar bútore raké de óile, zar mare te fordar bútore raké de óile, zar zar fore te zodi fordar bútore raké de óile, bar kulottu añçer de manúic íbar sokor mazé onor bibir cehera ar no foribo. Yáre hoibar ki asé? Añár bibi bar kule boi táikke, matá hássara matá diyé, battúr mastattú manúic áñçi zar, goltittú áñçi zar, íba dekér dekér, honó hotá nái. Ín zasai basai gorí sailé, zodi ók hotá hoóison, zodi sóiyi hotá bafor kulat boiyóre sóiyi hotá hoó de, endilla hotá hoói sailé, zar bibi endilla beforda gorí solér, íte yó arekzonor bibir sáte endilla gorí sákkat gorér, nauzubillahi min zalik. Asól hotá óilde eçe asól hotá. Ibáre córiyotor bácaye ki yus hoiyé? Doyus, doyus. En hoiyé de no de? Ín obade doyus hoileyó ki hoitám eçe, zibá hoór íba cóho, zará fúner íba cóho, beggúne hoór fúner, kintu amolot honikka to nái. Allah añáráre amol goríbolla toufik nosib formok, amin. Añárar bou aindóre, maa aindóre, boin aindóre, hála aindóre, fua aindóre buzíbar toufik douk, amin. Ar no hoi onore zedún maincé dekér rastattú añçon de, goltittú añçon de, forda kúli diyon de, eçe bútore dahá za fán goríyore, sáinna di boi táikko de, siyarot boi táikko, háçot boi táikko, neçi táikko, forda lorot diyan zanoyó, forda kúla za diyan zanoyó, rastattú añçi de manúic ikká saá diyan zanoyó, tarfore yó fén no sári diyot boi táikko, ó maiyafua, tui entezar gor, cúdu moronor entezar gor. Allah tor córiror gusto ekkán to no táke fán borki di de thani loi, cúdu añçi diyan táke raibo dóre kiyamotor mathor din. Etolla 3 nombor, wa husnu khaliqatin, ze somfottán tákile ar hono somfotor dorkar nái. E somfot yíanor nam óilde husne akhlak. Yían zodi onor bútore táke de óile, onor maa nái, baba nái, fuzziyar nái, somfot nái, théngor tole meçi nái, kissú no tákileyó obab nái. Onor akhlak bála de yíanolla Allaye eke onore 1000 gunottún aró beci barai diye, subhanallah. Howan giya? 1 nombor amanotdari, 2 nombor, há? Há, asá hotá hon, misá hotá no, waz fúnor de ítara tui et or. 2 nombor, asá hotá hon, misá hotá no hon. 3 nombor, akhlak ki goron? Cúndoijjo goron. 4 nombor, wa tuhru tu'imatin. Añára azi nobinne feçor bútore ze jiníccín golai, ei jiníccínore tuáñra hálal banaiyó, hálal, hálal. Feçor bútore jiníccín hálali jiníc dhúkaiyó. Ehón en ekkán hálotot fori giyói, en ekkán obostát fori giyói, Dan dháikka, ban dháikka, muún dháikka, fisónor dháikka, añár góror dháke, añár góror uttor dhákottú, doin dhákottú, añár duanor sair dhákottú, añár fuañror hotá hoódde híno. Mani eén honó manúic nái, zar feçor bútore hárami no gole de endilla nái. Fottíek zonor feçor bútore ek dhákottú na ek dhákottú hárami goler, goler. Soñri gorer de íba, soñri thík moto adai no gorí, macor céce beton tani lor. Íba moulana sáb óliyo, muhaddes sáb óliyo, kotib sáb óliyo, imam sáb óliyo, waiz sáb óliyo, íba mastor óliyo, íba dhaktor óliyo, ze zarar andare ham gorer, córiyote zeddúr onottú thaim saáiye, somazor maincóre zeddúr thaim donor hotá asé, eddúr thaim fuainde fonná foredde ítarare zeddúr thaim dibar hotá asé, iskúlot óliyo, madrasat óliyo, e thaim zodi añár duara fano zadde óile, aññí íba haçiyó no di de óile, abar íba macor céce thaniyó loi de óile, añár íba luwai raikké de óile, tóile eçé bútore yó añár feçor bútore ki goli giyé? Hárami zinis goli giyé. Kurta ala, kurta sára basibar honó suzuk asé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, aññí done zodi añár e biyoitta fet ziba asé, e fettore zodi aññí done hárami zinisottún basai faijjí de óile, Allar nobir hadis onuzai, Allah taala aññí donore zodi kessú no diliyo, somosto sompot hára óiliyo, e feçor bútore hálali zinis dhukai diyanor wasataye Allah taala bole añáre duniyar zominor maze za kessú asé beggúnottún aró izzot wala sompotor malik banai, alhamdulillah. 4 nombor ki ze? Hálali zinis feçor bútore dhukon. E hálali zinis, edde hárami zinisor hotá huzur tara, kotib ól, imam ól, waiz ól, hoite, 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 hoto torika lehór. Kintu ehón somazor modde zoto dhoilla hárami torika asé, zemon dóron, bazaror maze maincé malamal besi besi somot duha torika loi mal beser, fan beser de íba dhoóñr gua ottú der, gura gua tolottú der, suwari beser de íba dhoóñr gua sai saire ottú der, sóñço gin tolottú der, erfore zaire fona zinisor maze faní miyai der, er kiyó kiyó tolottún, fallar tolottún keñsa luwa bazai der, kiyó badam beser de, dhoóñr dhoóñr gin ottú diye, foñsa foñsa gin tolottú diye, untú de fán gore, intú thana fán gore, intú foñsa gin, bái gin thani der, ek ekzon ek ek torika, mani bebsa bolte, bebsa hoite duha bortoman. Ar no hái no farir, no loi no farir, bebsayi sára soliyó no faijjum, kastomar sára bebsayi no solibo, ekdin to ekdinor lagibo, tai bole ki hók hotá ziyan, ziyan asé yián tuli no dóri boi tákiba? Hono, en hono torika sipori nai, ze siporir maze manúc hárami zinisottún basi faredde, duhattú basi faredde. Kintu ebba asan torika loi zara háram hár, asan torika loi bebsa gorí diba to, duhabazi gorí diba, bout hostor maiddome, kiyó maincé lor, kiyó no lor, kiyó galali gorí do, ottú dhoóñr dhoóñr gorí diyo, tolottú duhabazi kiyá goros, iyó gofuinne galali. Ek ekzon ek ek hotá hoi zargoi, bout hostor maiddome olfo kissú thiañ aiyér de feçor maze. Ar añára en estail torika loiyóre lak lak thiañ feçor maze hárami golonor uggwá torika añárar bútore aigiyé, íbar nam óilde yaba bebsa. Ki bebsa? Yaba bebsa. Maincé hálal buli mone gorí gore de malla de. Mane bebsa íba hálal. Hálal faribó falla hoi mone gorí gore de malla. Attú inla mikká noóile endilla gór haindiya. Onno faban, onno faban, ó mo arre ebbe, zibare ebbe foicca bole mone goijjé, ítarar maze yó foicca bore 3 dina de fathar din hába hába. Bout górot asé imam sáb huzure onno faban dawot hábai félaiye. Hajjaj bin Yusufor moto moloi óile dua kobul no fán, hárami góror maze barbar dawot didi huzure hábai boi táke, boddua goille zene ar boddua no folo fán. Imam sábe dua, Allah, ó Allah, zara hárami hár ítarare hédayot do. Allah, hárami hár de ítarare one hédayot nosib gorí do. Ín tin ar Allah no fúne fán. Zarar maze hárami bicí há, ítarar maze loi zaiyóre huzurore kura gustor randa organ hába. Moicor gusto, sóolor gusto hábai fet tait gorí féla. Zeno huzur birodítar boyanor maze no hoó fán, espikar dóri ar zeno cúkkurbar din bicí no hoó fán. Yaba hoó de cóbdo íba, ya ba alif, yaba, ya alif, ba alif, ba, yaba. Aba, yaba mane inkar gorón. Asóle yaba, yaba zibá añára hoói, añára mone gorí de ibáre, ibá loi manúic bicí tuañ gorí fare, dhoóñr óit fare. Otoco yaba cóbdor ortó óilde inkar, aba, yaba inkar gorón. Kintu firi aizon goi, índore félai don. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól. Allah taala Kurane Kerimor modde formaiye, "يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما." Ó duniyar musolman ól, ze somosto manúic óle yaba bebsa goró, onorar hátot dóri, faat dóri ekkán onorar hañsé nosihot. One yaba bebsa gorón de ki hálal buli mone gorón náki musibot fori mone gorón? One zodi hálal buli mone gorí zodi bebsa goron de óile ín fare, honó osubida no óibo. Ín bebsa gorít fare hálal, ín háram no. En hoiyóre zodi dilor mazé zodi hálali bebsa gorá fán gorí gorí zodi one hárami bebsar mazé zorito tákon, cámil tákon, Allar nobir hádis onuzai onor iman ziyán asé yían bóle nosto ói giyé, nauzubillah. Hárami jinisore ki mone goille? Hálal mone goille. Abar hálalore háramor fotowa dile. Gorur gusto hálal né náki háram? Hálal no né, añára háidde no né? Moicor gusto hálal né háram? Sóolor gusto hálal né háram? Kurar gusto hálal né háram? Orinor gusto hálal né háram? Cúoror gusto ká? Tóile háram de no háir, hálal de háir. Honó jinis hálal de yián zananor fore tuñí nize nize hoódde ki ín háram. Nize nize háram gorí loiyó. Ar hárami jinisore hálal gorí loiyó. Allar nobir fotowa onuzai hálal jinisore Allar hókum, Allaye hoiyé de hálal, háram jinisore Allaye hoiyé de ki háram. Yián one zodi uldha fotowa di zodi hálalore háram banaiyó, háramore hálal banaiyó, tuáñr lorasorar duara, tuáñr bebsa gorár duara maincé buzódde ki ite yiánor mazé hálal edde háram honó becom no gorí, sorasori hálal buli mone gorí goródde, noóile eilla bebsa keéngorí gorí fare? Tóile onor iman nosto ói giyé, nauzubillah. Onottú iman abar ana foribó. Allah hoódde háram, ar onor bebsa gorár torika loi hoódde ki one hálal. Tóile zuddó hár loi goittó laiggón de? Allahu Akbar, zuddó Allar loi goródde. Mufti sáb loi noó. Zuddó goródde Allar loi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ze jinis háram de yiánor forisoi Kuran edde hádis duara sabit asé, ulamaye keram ókkole yián háram de yián onor sámne boyan goijjé, one zano no. Tarfore yiánore hálal buli mone gorí gorón, otoba hálal maincé hálali jinis goré de endilla gorí gorát tákon, firi no aiyón. Tóile yián óilde iman nosto ói giyé de yiánor alamot. Etolla endilla hárami asan torika loi ze maincé ehón somazor mazé hár beci sóiyi torika loi, mouloir górot asé, amiror górot asé, mastoror górot asé, daktoror górot asé, injiniyaror górot asé, dami maincór góror bútore asé, beggún no, zar bútore asé tar hotá hoidde. Allah pak Robbul Alamin zedún endilla hárami jinisor bebsa diyóre nizor bafor ebadot nosto gorér, nizor mar ebadot nosto gorér, nizor bibir ebadot nosto gorér, nizor masum bacca ókkolor bóbiccot nosto gorér, Allah endilla zalem ólore hedayot nosib gorouk, amin. Allar nobi formar, "وحسن طعيمة وطهرة طعيمة." Sair nombor óilde, onor hána ziín asé, íinore zodi one hálali hána banai faijjó de óile, Allar nobi formar, onottú kissú no tákileyó, Allah taala onore duniyar sobsaite dami sompot di félaiye, alhamdulillah. Howan, howan. Hozorot Abdullah bin Amr rodiyallahu taala anhu boyan gorér, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, sairgán jinis honó kiyór bútore táke de óile, íbattú kissú no tákileyó, fót ói geleyó honó sinta nai. E sairgán jinis duniyait o ahératot o manúic íballá najator usila bonibo. Ek nombor amanotdari, dui nombor háñsa hotá hon, tin nombor, eé? Ekzone ke zaner, cúdu ekzone zaner, darune no zaner. Kéyal goijjó, ekkán sairgán hotár guñça gónta, der gónta flas ói giyé, der gónta flas. Arai gónta, 2 góntar hañsá-hañsí ói giyé. 45-ot waz cúru goijjí, buijjó né ze? Yá ehón ki hoó de 10ta far óiyore abar 30 flas ói zargói. 40 ói giyé, yá 2 gónta uzu asé. Tarfore yó sairgán hotá yad gorí no faillé, añárar bútore amol keéngorí aibó? Ek nombor, amanotdari, dui nombor, háñsa hotá hon, tin nombor, ahlak cúndor gorón, sair nombor, rizik hálal hon. Rizik ki hon? Hálal hon. Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore, zedún maikor awaz giyé de maiyafuain ókkole fúinne, morotfuain ókkole fúinne, Allah beggúnore sairgán jinis zibonor mazé aní, onot kissú no tákileyó ocánti no óibolla hoiyé de, ocánti bad di, Allaye muhábbot goríyore,